ndagomba kugutera intege, ndagomba kukubwira ngo reka gucika intege, reka kwiheba, reka kwihebura, reka gutumwa ikomo ku bantu, reka guta ibirago, kuko uyu munsi hari aho abantu bata umurago ku bantu ngo naka yampagarikije ibi, yampagarikije ntawe ushobora kubihagarika. Oya, ntawe ushobora kubihagarika. Imana yaravuze. Haleluya. Wewe nakubwiye ngo ntuve mu isezerano gusa, we ihanga amaso. Haleluya. Ubwo umurindiriye icyo yavuze. Bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Datanye n'imbabazi n'urukundo, nje imbere yawe ngushima, nje imbere yawe nkuninahaza, nje imbere yawe ngukengurukira, nje imbere yawe mvuga ngo uri mwiza kandi ugira neza. Nje imbere yawe nkubwira ngo ivyo ukora n'ivyo dukorera birenze ubwenge bwacu Mana. Nicyo gituma naka kanya nsubiye kukwinginga ugenderera umuntu wese muri iki gitondo yumva ijambo ry'uyu munsi, kugira ngo aremeshwe naryo kandi yizere ijambo ryawe ko ari ukuri. Mwami wanje, Mana yanje, ndagushimiye kubyumvise kandi kwemeye kubikora. Icubahiro n'ishimwe bibi vyawe, nkaba ndabisenze ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Rero ijambo Mana impaye kuganira namwe riravuga ngo nta muntu ashobora guhagarika umugisha wawe. Haleluya. Nagira ngo uhumurize nkubwire ngo humura, nta muntu numwe ashobora guhagarika umugisha wawe kiretse wewe wenyene uhagaritse. Haleluya. Umuntu arashobora kwihagarikira umugisha wiwe akawugara, ariko ubundi nta muntu numwe ashobora. Haleluya. Reka rero dusome mu Itanguriro igice ca 30, turasoma kuva ku murongo wa 33 dushikane ku murongo wa 43. Haravuga ngo uku niko kuri kwanje kuzotsindira mu gihe kiri imbere. Niwaza kwitegereza ingero zanje zivuye iwawe, hakaramuka habonetsemo impene itari ikibabo, iyo urusera canke intama itari ibara ryirabura, muzi wanje uzoyite inyibano. Labani aramwishura ati ndavyemeye, bizobe nkuko uvuze. Ariko Labani ahengera uwo munsi nyene arobanura amasuguru y'impene y'ibibabo, aya mabara y'urusera, ishashi zose z'ikibabo n'iz'urusera, impene yose y'ibara ryera n'intama zose z'ibara ryirabura, aziragiza abahungu biwe. Ashira itandukaniro hagati yabo na Yakobo akarere k'urugendo rw'iminsi 3. Nuko Yakobo aragira umukuku wa Labani isigaye. Yakobo aca inkoni mbisi zitwa imirebeni, izitwa shakidi n'izitwa inyarumoni, azicako amabara yera asa n'amagagwe yerekana hera himbere ku nkoni. Ashira izo nkoni yaciyeko amabara imbere y'imikuku, mu migende no mu ngomero aho imikuku iza kunywera. Kandi iyo zije kunywa zaca zima, imikuku yima imbere y'izo nkoni, ikavyara iz'ibibabo n'iz'amabara n'iz'urusera. Izivutse Yakobo yazishira ukwazo, maze imikuku akayibangurira iz'ibibabo n'iz'imifira zose mu mukuku wa Labani, agashira umukuku wiwe ukwawe. Ntiyasukiranya n'iya Labani. Kandi uko inzira zo mu mukuku zirinze, Yakobo yashira za nkoni imbere y'umukuku ku ngomero kugira ngo zimere hagati y'izo nkoni. Ariko iyo zibaye mbimbi ntazishireho, bituma imbi ziba iza Labani, inziza ziba iza Yakobo. Uwo mugabo
uwo mugabo agwiza itunga cyane, agira imikuku myinshi n'abantu atunze n'abakobwa n'abahungu n'ingamiya n'indogoba. Amen. Uyu Labani yari sebukwe wa Yakobo, inarume wiwe, niho yari yarahungiye murabizi. Hanyuma razi ko yamushingiye abakobwa we babiri, iyo nkuru twarigeze kwiganira kandi ndazi yuko muyizi. Hanyuma rero ngo Yakobo aravuga ati byari byo byose, reka ntihoguma ngaho uri kurankorera, reka ndaguhembe. Baje inama, aramubara atumbiriza rero ati jewe ikintu uzompemba impene n'intama zifise amabara, akavuvu, mwamwumvise ayo mabara, akavuvu ngo nibiki n'izirabura, ati nizo jewe uzoma, ati zizovuka zose zizoba gwanje. Labani aravyemera, yumva ati rero ubujengera ndamuhane, ngira mfate amafizi yose, amasuguru yose afise ayo mabara ndayakuremwo, ngo acayahereza abahungu biwe, ngo abashira ahantu kure, urugendo ngo bagena nk'imisi 3, kugira ngo Yakobo ntamuhe ibyo basezere, ntaronke umugisha wiwe. Ngo hanyuma Yakobo ngo cyakoze ngo agiye afata inkoni, hanyuma ngo arayitonora, arayizungurusha kwa kagozi, hama arayiturira, hanyuma ikigira amabara, ngo yazana umukuku no kuvuga ubusho bw'ivyo bitungwa, byaza kunywa amazi, ngo akacashira za nkoni hagati, zikanywa ziriko ziraraba iyo nkoni, ngo zose zikaca zivyara izo zayo mabara. Haleluya, haleluya. Urumva sebukwe ntaca atakoze ngo amurenganye, ariko iyo mwijuru, haleluya, iyo mwijuru imwe yamusezerani, rimwe yamubwira ngo nzobana nawe. Haleluya. Kandi ngo ibyo ndakuvuze ko byose nzobikora, ntaca atakoze ngo amurenganye. Yamurenganije incuro nyinshi. Usomye iki gitabo uzobona ukuntu yamubabaje, yaragerageje kumugwanya, ariko ntawe ugwanya w'Imana yahezagiye. Haleluya, haleluya. Ndagomba kugutera intege, ndagomba kukubwira ngo reka gucika intege, reka kwiheba, reka kwihebura, reka guta umwikomo ku bantu, reka guta ibirago, kuko uyu munsi hari aho abantu bata umurago ku bantu, ngo naka yampagarika ijibi, ntawe ushobora kubihagarika. Oya, ntawe ushobora kubihagarika. Imana yaravuze. Haleluya. Wewe nakubwiye ngo ntuve mu isezerano gusa, we ihanga amaso. Haleluya. Ubwo umurindiriye icyo yavuze. Yakobo ntiyagize ubwoba, yaravuze ati jewe ibyo uvuga byose ndavyemera, ibyo uvuga byose ndavyemera, kuko yarazi c'Imana yavuganye nawe. Haleluya. Ikibazo uyu munsi tugira, ntituzi c'Imana ivuga. Irga abantu b'Imana, hariho amasezerano dufise twese dusangiye, hariho n'amasezerano wewe ufise ku giti cawe. Haleluya. Ufise ku giti cyawe mwavuganye nayo, ariko hari hayandi dusangiye nk'abana b'Imana. Ayo rero duteza kuyahagarara ko tuyarekrame na yacu. Haleluya. Ntawe ushobora kuyatunyaga. Amen. Ngo hewe agira ngo ubutunzi, umwe yajana inkoni gusa, agira ngo ubutunzi butayega. Haleluya. Kuko hari ic'Imana yavuze kuri we. Amen, amen. Agira ubutunzi butayega, kuko hari ic'Imana yavuze kuri we. Mbega wowe uyu munsi arico yakuvuze ko wacitse intege, wibaza ngo ntibigishoboka? Nagira nkubwire ngo birashoboka. Haleluya. Nagira nkubwire ngo birashoboka. Bishobora guteba ego, ariko kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo imyaka 1000 ku Mana ngo ni nk'umunsi umwe. Haleluya. Yo bigukorera uvuga ngo byararambira, ukibagira nuko ivyo byahora biguteye ubwoba, ukibagira ko byigeze kubaho. Yakobo yarabwiye sebuka ati nibutse ijoro naraye, nibutse izuba ryanyishe ku murango, nkibuka imbeho yanyishe mu ijoro, nkibuka ingene nagukoreye, ariko ukaguma uri kurandenganya. Ariko iyo mu ijuru ntiyemeye ko mumaniko ndarengana. Haleluya. Nawe ntizokwemera kuguma uri kurarengana, ntizovyemera. Reka kurira, reka kwiheba, reka gucika intege. Komera, ukomeza amaboko. Haleluya. Uhanga amaso Imana, nta kabuza ivyo yakuvuze ko vyose izobikora.
Haleluya. Iri jambo ntibaryanditse kugira ngo turirabishe amaso gusa, ariko iri jambo bari twandikiye kugira ngo ritubere iki, ritubere icyitegererezo, ritubere itara, ritubere kiremesha, ritubere umva tugizigire, tumenye ko naba bakorewe ibi n'abantu nkatwe. Haleluya. Ariko ico baturusha ngira ngo kurusha kwizera gusa, ariko igihe ugizereye ukagizera ijambo nyabo ryo kuremera igitangaza. Haleluya. Yakobo ngo umugabo atunze kuko Imana yamuvuze ko. Haleluya. Rero nawe nje nkubwira ngo reka gucika intege, reka kwiheba, reka Satani ntakagusuzuguze, ntakwihebeshe ngo wumve ko ntibyarangiye abanamo. Haleluya. Ntibirarangira. Ntibirarangira. Haleluya. Mana y'imbabazi n'urukundo, uri mwiza, ugira neza, uri gitangaza wa Mana we. Ndasenze ngo uremeshe umuntu wese uri kurabwirira ijambo, kuko nta na rimwe ijambo ryawe ryoza ngo rizire ubusa ritaje gukora icyo ugomba ko rikora. Reka rikora umurimo mu mitima y'abana bawe. Reka abari batakaje ibyizigiro basubire kuremeshwa nayo. Reka Mwami Imana abari barabivuyemo basubire guhaguruka, kuko ijambo ryawe n'ubushobozi. Nyemerera wa Mana we, kubw'imbabazi zawe n'urukundo rwawe, ugira icyo ukoze n'icyo uhinduye, kugiraga mukunzi mwiza abana bawe bareme kandi batabagwe nayo. Urakoze kuvyumvise kandi ko wemeye kubikora. Icubahiro n'ishimwe bibi vyawe, abandi abisenze ndavyizeye ko vyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.